Yuh know, Daddy P deh yah, whole entire, yuh see mi? Yeah, guys, yuh see mi? Welcome to mi first YouTube video, yuh see mi? Yeah, dawg. We have a cave inna we backyard and we a try out today, yuh see mi? Yeah, man, Rick, show dem likkle piece of it. It's all about the nature walk, yuh know? Yeah, man. Show dem piece of it, Rick. Yeah, man, a down inna dat, yuh see it? A few moments later. Right, yuh know, go back, yeah, brother. A get dark, too, place dark, yuh know. Alright. Reach inna di main hall, yuh know. Bwoy, unu haffi guess a number. Spam inna di comment. How much unu think down yah? Look deh. Yo, di bredda seh five different species, around 500,000 down yah. Look deh. Cave. Five different species, as weh we know. Yo, yuh know, big film, man, yuh know. Okay. Forward. Mek we go round a corner deh so. See wah a gwaan. Bombard. Roach and dem ting deh, bredda. Come like man dem come down yah, come have a drink or something. If yuh brave enough, seh, "I am brave," in di comment. Brave, how you for good this take, yuh know, bredda, watch it. Yeah, man, all wah gwaan up deh so we waan reach, yuh know, 'cause there's a waterfall and bag a tings down deh, but mi a tell yuh, yes, but it turn up like that. Warm out deh, yuh know, people. Rough, we go deh so. And see, we a go kinda climb up on a likkle place deh so. Right now, we all stand up pon rock back, dude. Yo, bredda, it come like a sick, yuh see. Years, a man, man, years. Watch out, di water deh. Before we even born. Yeah, man. Bredda, mi a tell yuh seh enough people nuh know seh stuff yah so, bredda. Watch it. Yo. Bredda. Bombard. Yo, bare water and dem sitten deh, bredda. Eh? Weh yuh seh? Yo. It hot, man, yo. Hold on, bredda. Di ting hot, yuh know, bredda. Mi nah walk over deh so. A pon di stone mi did a go. Bombard. Yuh see how Tell mi weh yuh want, weh yuh want. Yuh seh a go up deh go look fi it. No, yuh know. Yuh know seh mi nah go up deh so, bredda. Yuh seh a next time. Fly pon all mi head. Yeah, next time dat fi yuh. Up deh so mi know seh in case yuh find waterfall deh. Watch deh, dem all a lick up inna mi, yuh know, bredda. Waterfall deh right in deh so. So mi hear yuh. But wi haffi come down here inna night. Right now. Yuh can look good, yuh see water. Yo, two in yah so hot, bredda. And bare something does a drop inna it. A wah, water, doo doo. Cause mi see water and dem ting deh. Watch yah, all a dem something deh weh yuh a see. Manure, yuh know, bredda. Yeah, man. A best manure dem seh. Come back. Yo, watch it. Bwoy, yuh nah tell no lie, bredda. Bwoy, if yuh waan lose couple pound, yuh just carry a girl down here. Nothing more carry a girl. Lose couple pound. Yuh seh two way a sweat out. Yes, man. Carry a girl down here. Yo, Jah Jah. If yuh waan cut it with and big, carry a girl down here, 'cause mi guarantee. Dat mi a seh, wi nuh know weh him a talk bout, yuh know, Blondie. Yuh see mi? Cause right now, right now, a go out mi waan go right now, yuh know, bredda. Dat mi a tell unu, yuh know. Yuh see mi? Yuh see people a jump inna di top deh. Eh? No, bredda. Look deh, see dat? Rat bad pickney. Pickney dem deh, no. Yo, forward. Man a forward sing. From over deh so, yo. See deh? Big old cave, dawg. Big cave, dis inna Stone Hill. Tell wi if yuh woulda do dis. Why yuh waan see wah a gwaan fi up deh so, weh waterfall dem, just try and reach one K and get up. If unu waan see wi go a waterfall, unu just mek wi go 1K. Even 10K, as much as wi can go. Deserve all one five at least, wi nah push it. Cause yuh have strong fi stand deh anytime, watch yuh all roach and dem ting deh. Yo, forward deh, bredda, cause watch yah now. Nah tell no lie, di heat a beat mi, yo, Blondie. Watch yah. Boom, box, food. Yo, unu nuh feel seh a more than 500,000? Yeah, man, more than 500,000. Feel like a couple mil. Unu guess and tell wi how much inna dis. Cause mi nuh feel seh a 500,000. Feel like a more than dat. Yeah, man, much more than dat. Even though dem seh people is out a door and a ketty, nuff a dem nuh come out from di entrance. Yeah, cause dem seh dem have one laser something outside. And ting weh But wi cyaan show unu dat. Wi see it, yeah, but wi nuh waan put dat pon camera. Yeah, see dat? Right inna wi yard wi deh. Wi a disturb dem. Yuh see mi? Yuh know seh fi tell yuh di truth, wi never trouble dem. A so wi come see dem a behave. Yeah, mi nuh know if dem start move now way after wi come in still, but. Yeah, man, dem a move because a light. Yeah, bright light. Before dem crowd up out deh somewhere. Yo, in yah big still, yuh know, bredda. Yeah. Nah tell no lie, yuh know. And hot. Yeah, man, hot, bredda. Yo, Jah Jah. I believe yuh seh a Satan toenail. Satan toenail. Yeah. Yo, bredda, weh unu seh out? Long time, man. From now go up, it's out, yuh know. Yeah, cause, yo, up deh so. Up deh so a one whole different story, yo. Yuh have some one entrance fi go somewhere. Dem seh waterfall. Wi nuh know. Wi nuh know about dat, yo. Di night, wi haffi try out fi see when a best in yah so. But dem seh when di night di rat bat dem come out, yuh know, so it a kinda empty and things, so. Yeah, and wi nuh know. Hopefully it cooler too. A dat mi a seh, hopefully it cooler, cause bwoy, di stomach. A dat mi a pray right now, di coolness, bredda. Yuh see mi? Watch yah. Watch deh. Yo! No, bredda. Yo, in yah so, in yah so, smell like outa door toilet. Yeah, dem long time outa door toilet something deh, bredda. No, no, bredda. Bun up, bredda. Dat mi a seh, mi nuh know what kinda nastiness him a come back wid. Yo, yes. Yeah, man, dat nuh go nowhere. Dat nuh go nowhere. And later on, a likkle crack in deh, yuh know seh yuh Can't be. Look deh. Much percentage a people dat come down here? How much yuh think, Blandy? Me? Right now, it nuh really matter di percentage. A if dem can manage di eat, if dem need fi fraid a di bag a rat bat dem. White people more di come like, "Oh, look at my rat bat deh," or, you know, dem something. Yo, yeah. If a white people, bredda, dem nuh fraid a dem something. Yuh see mi? All di eat dem a go and show dem di exit. Alright, time yah now. Yo, whole heap a man come in yah come look di rat bat doo-doo, man, yuh see it, because him seh a di best man know, yuh know, yuh see mi? So, yo, we a go head out, yuh know, cause di heat a get to we bad. Watch yah forward. Magnum bottle, PG, C&G. All outa door dem come when dem nuh fi out yah. Feel like a cool dog. Yeah, different climate again, like a different world. This was cool. So, yuh know wah unu fi do, like, share, comment, subscribe. Alright. Thanks for watching.